Bismillahirrahmanirrahim. Pada pengajaran yang ke-10 yang lalu, kesimpulan jih bahwa Allah neuserukan pada makhluk berupa manusia, tentu hana roh makhluk hewan dan tumbuh-tumbuhan, keuadaan alam nyang beurubah-rubah, dari nyang hana geupeulahé, dari nyang geupeulahé geupeurayeuk, watée ka rayeuk geupeumaté keumbali. Perubahan alam pada diri manusia, nyang seunang, nyang susah, nyang perubahan-perubahan nyan, nyang teungoh seunang lalu susah, nyang seudang susah geubalek keupada seunang. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, hari-hari nyan lôn puta di antara manusia, nyang teungoh sehat geupeusakét, nyang sakét geupeusehat. Nyan seumoga meunjadi obat bagi peunyakét hatimu. Adapun keuadaan nyata pada keulakuan manusia, dia tidak mau memberi melainkan orang yang mau memberi kepadanya. Han jitem berbahasa atau berbasa melainkan ureuëng nyang mau berbasa dengannya. Han jitem tulông ureuëng nyang han jitem tulông ureuëng nyan. Han jitem bantu ureuëng nyang han jibi bantuan keupada ureuëng nyan. Keuadaan nyan Allah neusampaikan bahwa manusia nyang sempurnalah imannya adalah manusia yang berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat kepadanya. Nyan keusimpulan nyang ke-10. Malam nyoe peungajaran nyang ke-11, halaman 68. Berkata Allah Ta'ala, "Hai segala manusia, hanya saja dunia itu kampung bagi orang yang tiada kampung baginya." Donya nyoe gampông keu ureuëng nyang hana gampông, nyang na gampông, hana keupeue geuh nyoe gampông. Pada prinsip jih, histori agama penciptaan Nabi Adam, apabila takaji bahwa watée saát Nabi Adam lheueh geupajoh boh khuldi, watée nyan kon ka sakét pruet. Watée sakét pruet nyan, sakét ék. Watée ka sakét ék, peureulée keu teumpat tôh ék. Maka óh watée Nabi Adam geuneuk boh boh khuldi nyang gatai dalam pruet geuh nyan geumita teumpat untuk jak tôh ék. Seumeuntara syeuruga kon teumpat tôh ék. Maka neukheun lé Allah Taala, "Hai Adam, syeuruga kon teumpat kutôh. Syeuruga teumpat bagi orang-orang nyang suci. Maka saát gata Adam hana lé suci, syeuruga bukan teumpatmu." Maka geucoklah Nabi Adam geurhom keunoe donya, bak planet bumi rhot, gohlom hana rhot bak planet laén. Tujuan apabila takaji, tujuan inti nyang peurtama adalah geukirém Nabi Adam, geurhom Nabi Adam keunoe donya nyoe untuk jak boh ék. Maka donya nyoe, watée tacok keusimpulan jih, donya nyoe WC Nabi Adam. Lagée geurhom Nabi Adam keunoe untuk jak tôh ék, maka jih donya nyoe WC Nabi Adam. Rhot geurhom Nabi Adam keudeh u India. Maka bahasa filosofi jih, bahasa tasawuf jih, inoe neupeugah oleh Allah Taala, donya nyoe kampông bagi ureuëng nyang hana gampông. Seumeuntara kampông ureuëng meuiman nyoe cit ka akhirat. Gampông ureuëng meuiman cit ka akhirat. Maka dalam hadis dan dalam ayat, dalam bahasa yang berbeda maksud yang sama, neupeugah ideh donya nyoe, nyoe syeuruga keupada kafé. Donya syeuruga keu kafé, neuraka keupada ureuëng Islam, mukmin. Donya nyoe syeuruga keupada kafé dalam arti jih, dia memandang bahwa hidup ini adalah kehidupan yang semata-mata. Sehingga kafé nyan diperas tenaga, dikorbankan waktu sepenuh hari dan malam nyoe untuk mencari kebahagiaan di dunia nyoe. Pakon? Karena memang donya nyoe syeuruga keu awaknyan. Hana dalam peumahaman awaknyan bahwa óh lheueh maté tamong lam syeuruga, óh lheueh maté tamong lam neuraka. Meunyoe le dosa akan tamong lam neuraka, hana peumahaman ata nyan lam kitab awaknyan. Nyang na peumahaman dalam kitab Kristen nyan, bahwa umat Kristen nyang beriman keupada Nabi Isa, nyan dosa-dosa umat Kristen nyan ka geutanggong lé Nabi Isa deungon seundiri siap disalib. Nyoe peumahaman Kristen. Kan? Peumahaman Kristen bahwa dosa umat Kristen nyang beriman, nyang beriman Kristen maksud jih, nyan dosa awaknyan ka geutanggong lé Nabi Isa pada saat gobnyan siap disalib. Ka geuteuboh, diteubus istilah jih. Maka ikheun lam bahasa awaknyan untuk penyelamatan domba-domba sesat. Jadi geutanyoe awak Islam nyoe bagi awaknyan domba, domba-domba sesat. Man awaknyan bagi geutanyoe, teuseurah droe peue nyang takheun. Umat Nabi Isa nyang teurlalu cinta keu Nabi Isa, nyoe dianggap Nabi Isa nyoe Tuhan. Umat Nabi Isa nyang teurlalu dibenci keu Nabi Isa, nyoe dipeugah Nabi Isa nyan aneuk bajeueng. Karena gobnyan hana ayah. Umat Nabi Isa nyang disayang that keu Nabi Isa, nyoe ipeugah Nabi Isa nyan aneuk Tuhan. Jadi, awak Kristen nyan, umat Nabi Isa nyan lhée boh golongan. Nyang teurlalu membangkang keu Nabi Isa, nyan ipeugah Nabi Isa aneuk bajeueng, karena hana ayah. Nyang teurlalu cinta keu Nabi Isa, ipeugah Nabi Isa nyan Tuhan. Nyang teurlalu sayang keupada Nabi Isa, nyan dipeugah Nabi Isa nyan aneuk Tuhan. Aneuk Allah Taala. Ka, keumbali pada teks nyoe bahwa donya nyoe kampung bagi ureuëng nyang hana gampông. Syurga bagi kafé, neuraka bagi ureuëng Islam. Ho rot neuraka jeuet keu ureuëng Islam? Karena ad-dunya mazra'atul akhirah. Donya nyoe teumpat tatabu bijéh keu uroe akhirat. Karena teumpat tatabu, teumpat tapula, teuntu nyang tapanen keudeh peue atra nyang tapula. Tapula bak jeulatang, tapanen bak jeulatang, hana mungken boh manggeh. Tapula bak apel. Teuntée nyang tapanen jiteubiet boh apel, hana mungken boh birah pih gatai. Maka ketika di dunia beramal baik, tentu di akhirat akan tarasakan baik. Ketika di dunia taseumai jih bijéh-bijéh nyang gatai, maka di hari akhirat akan gatai. Maka peugah inoe, donya nyoe syurga keu ureuëng kafé, neuraka keu ureuëng mukmin. Karena pakon ho rot neuraka jih, rot serba dibatasi, taneuk peugah keu gob hanjeuet. Taneuk fitnah gob hanjeuet. Taneuk pajoh nyang atra hak gob hanjeuet. Taneuk pot boh-boh kayée gob hana idin hanjeuet. Hana taseumayang pih hanjeuet. Buleuen Ramadhan hana tapuasa pih hanjeuet. Na péng han taék haji pih hanjeuet. Trok jakeuet han taboh pih hanjeuet. Jadi serba hanjeuet, rot serba hanjeuet nyan keuh bagi ureuëng mukmin terpandang bahwa dunia nyoe neuraka bagi ureuëng mukmin, syurga bagi awak kafé. Sementara rumoh keu ureuëng mukmin tadi, meunyoe donya nyoe gampông keu ureuëng nyang hana gampông, gampông keu kafé, man gampông keu ureuëng mukmin nyang teuh, gampông keu ureuëng mukmin nyang keu akhirat. Man mai donya nyoe, nyoe perjalanan. Perjalanan, perjalanan teungoh tawoe gampông arti jih. Gampông ureuëng mukmin akhirat. Man ta udeb nyoe peue? Udeb nyoe perjalanan woe gampông. Nyoe ikheun lé awak Jawa, wong urip ning alam donya iku mung kaya mampir ngombe. Ta udeb lam donya nyoe, nyoe saban lagée ureuëng jak jieb ie. Jadi hana mungken tajieb ie sampai trok bak abéh saboh ciriek, tamah saboh ciriek, abéh saboh ciriek, tamah saboh ciriek. Nyan hana mungken, han teutampung lé pruet geutanyoe. Tentu tajieb ie nyan saboh glah, abéh saboh glah, tentu taminah. Jadi begitulah kehidupan di dalam donya nyoe, pada tanggal, bulan dan tahun belum pasti, geutanyoe ka tawéh inoe. Maka udeb lam donya nyoe, nyoe berarti perjalanan jak woe gampông. Gampông ureuëng mukmin hideh di akhirat, donya nyoe gampông keupada ureuëng-ureuëng nyang hana gampông. Soe nyang hana meupat gampông? Nyang keu kafé. Kafé nyan na dua, nyang peurtama kafé iktikeuet, meunyoe kafé iktikeuet nyan si kafé nyang peugah hana Allah Taala atau peugah na Allah Taala tapi Allah Taala beuranak lah, macam lah. Kafé nyang keudua, kafé nikmat. Kafé nikmat seumacam geutanyoe ureuëng mukmin, seumacam geutanyoe ureuëng Islam nyang geubi harta hana taék haji, kafé cit, kafé nikmat. Kafé ureuëng mukmin geutanyoe nyang toh jakeuet hana taboh jakeuet, kafé cit, kafé nikmat. Kafé arti jih peungingkar. Tanyoe trok jakeuet hana taboh, berarti peungingkar cit, peungingkar jakeuet lah. Dan harta bagi orang yang tiada harta baginya. Donya nyoe harta keu ureuëng nyang hana harta. Maka ketika kehidupan nyoe takorbankan segala yang tamiliki, termasuk takorbankan waktu yang tidak sewajar jih, sampai bak taburu, bak taburu bisnis, taburu teunaga, taburu pekerjaan, taburu pangkat dan sebagainya, terabaikan hal-hal yang wajib. Nyan seuharus jih tindakan nyang seumacam nyan dimiliki oleh ureuëng-ureuëng nyang non-muslim. Lam arti jih non-muslim boleh jadi nyan wajar jih buet awak Hindu, atau buet awak Buddha, atau buet awak Kristen Protestan, atau Kristen Katolik, atau buet awak nyang memang hana agama, seperti keupeurcayaan Konghucu tadi. Sebagai ureuëng mukmin, ureuëng Islam nyang mukmin, nyoe donya nyoe bukan harta. Bukan harta nyang seuwajar jih, seuyogya jih, seuharus jih dianggap diabadikan. Lagée surat bak Al-Maun nyan, oh, surat, peue, surat At-Takatsur. Alhakumut takatsur. Telah dilalaikan kamu oleh bermegah-megah. Bermegah meupeue? Menurut profesi ureuëng. Sidroe ureuëng nyang berprofesi gobnyan bidang guru, tentu mungkin kebanggaan gobnyan menjadi guru nyang pangkat tinggi, diangkat keu kepala, atau meunyoe profesi gobnyan sebagai polisi, tentera, nyan pangkat jeuet keu bintang, keu jenderal, mungkin nyan dilalaikan oleh nyan. Ini belum. Hatta zurtumul maqabir. Sampai kapan nyan? Sampai kapan kebanggaan nyan akan ipeulalé geutanyoe? Jadi geutanyoe ureuëng jak u blang, ipeulalé geutanyoe ngon tikoh je blang kan? Ngon tikoh, ngon geusong. Ngon peue lom, meuseu tak pineung ka keuh ngon krot-krot nyan na ipeulalé tu. Jadi segala nyang ipeulalé geutanyoe nyan, hatta zurtumul maqabir. Sampai kapan? Sampai kamu itu mengunjungi kuburan. Watée ka takunjungi kuburan, hai takunjungi peue? Ini cilok geutanyoe tadi. Nyoe takunjungi, tak tanom gob kadang dah nam teuingat tapi kan. Watée ka icilok teukenan, nyan keuh sampai nyan baru hana lé bermegah-megah. Kalla, perintah Allah Taala, "Kalla saufa ta'lamun." Janganlah begitu, selagi akan kamu tahu. Bék lagée nyan, peue bék lagée nyan? Bék dengan segala yang melalaikan kamu dengan profesi apapun geutanyoe, boh petani, boh pedagang, boh peunangkheun ureuëng-ureuëng berpangkat, nyan bék sampai trok bak kuburan baru dipeusadar. Man sampai pajan cit, ai leubeh gét kan mulai phon balek teuk sadar memang. Mulai phon balek sekitar umu 14 thon, 15 thon nyan kan ka balek. Meunyoe droe ureuëng inong berarti umu sekitar 10 thon nyan ka mulai balek. 9 thon, 9 thon nyan ka mulai balek. Mulai thon phon nyan beuka sadar teuh pakon. Karena mulai phon inan ka berlaku buku catatan itu. Ya ureuëng inong berarti umu 9 thon, nyang 9 thon berarti glah lhée tadi ya. Ha, glah meunyoe ngong SD, glah SD, glah 6 thon berarti glah lhée SD, tamong glah 4 SD, nyan ka mulai balek, ka mulai berlaku buku. Buku catatan Raqib Atid nyan ka mulai geutuléh. Meunyoe barokon geutuléh bak buku yah teuh. Geutuléh bak buku mak teuh, meuseu tanyoe na tacueng ngon plang gob. Nyan meunyoe gohlom balek kan geutuléh bak buku mak teuh. Pakon, desya mak teuh kana hana gob jaga geutanyoe sehingga tacueng gob. Atau geutuléh terutama lé bak buku yah teuh. Karena ayah bertanggung jawab pertama terhadap anak. Watée begitu ka balek, nyan ka na buku uroe teuh. Heundak jih bagi ureuëng inong 'oh saat ka balek 9 thon nyan, nyan hinan phon buka mulai sadar ureuëng agam. Bak watée droe sekitar 13, 14 meunan. Ban? Sigohlom balek. Teutap. Han tatem, singoh taprotes ideh. Keupeue na tuléh bak buku lôn ka lheueh lôn peugah han mi. Ma meunyoe ideh tadi protes, hana masalah. Dan baginya menghimpunkan oleh orang yang tiada akal baginya. Donya nyoe, nyoe teumpat peusapat harta, teumpat kumpul-kumpul harta bagi ureuëng nyang hana akai. Ureuëng nyang hana akai maka dianggap donya nyoe teumpat peusapat harta. 'Oh watée taleueh tabagi, takari, takureueng, tatamah, tasama deungon lagée awak jih bunoe cit. Kiban lagée awak jih bunoe dianggap donya nyoe keuhidupan terakhir, hana lé keuhidupan lagée nyan. Donya teumpat menghimpunkan harta. Meunyoe, surat Wailul likulli humazatin lumazah, surah Al-Lumazah nyan. Wailul likulli humazatin lumazah, celakalah bagi para pengumpat dan pencela. Pencela nyan soe maksud inan? Kon pencela ureuëng teunak-teunak gob, ureuëng upat-upat fitnah gob inan maksud jih. Celakalah, binasalah bagi pengumpat dan pencela. Soe pencela? Alladzi jama'a malan wa addadah, ureuëng nyang kumpul-kumpul harta dan dihitong-hitong harta nyan. Dipeusapat, dikumpul, ditamah, dikira, dikira, dikira. Karena bak dikira-kira sabe, sehingga terlalu dipentingkan harta nyan, maka harôh ibi. Meuseu adak na ureuëng mita seudeukah nyan padahai 500 rupiah ka geuiem di ureuëng mita seudeukah nyan, tapi han roh tabi, roh meukheun peulaén, beungoh-beungoh. Hana péng bicah, hana ureuëng di rumoh, macam lah. Pakon? Karena atra nyang takeubah jih terlalu tapentingkan, tahetong-hetong dan takumpul dengan satu target yang tentu targetnya beda-beda, beda ureuëng. Alladzi jama'a malan wa addadah, yahsabu anna malahu akhladah. Pakon ipeusapat dan ikumpul-kumpul, dihetong-hetong, dipentingkan sedemikian rupa sehingga leubeh penting dari aneuk kadang. Gobnyan péng cukôp jai. Tapi untuk geuneuk peubloe meusti geujak jok aneuk bak beuet harôh. Atau geuneuk peubloe keu aneuk jak sikula harôh. Nyang keu aneuk meusti jih nyang péng-péng leubeh, péng-péng gri meusti jih kan. Nyang asai ka jeuet keu ureueng nyan ka bék lé mubah keu 50. Pokok jih beukeudeh yue kaso ju pat na ureueng peubloe blang teuk tabloe, pat ureueng peubloe lampôh tabloe kan. Pat na ureueng peubloe toko tabloe, pat na pokok jih pat nyang na bank hinan beuna rekening gobnyan. Nyang meunan. Karena pakon? Karena yahsabu anna malahu akhladah, nyang geuanggap di gobnyan hartanya itu akan mampu mengekalkan dia di dunia, akhladah. Mampu mengekalkan dia di dunia ini. Geupike dengan péng nyang peunoh bak data rekening BNI, BRI, BPD, Danamon, Mandiri, nyan pat nyang na bank dumpat na rekening gobnyan. Geupike péng gobnyan nyang peunoh-peunoh rekening nyan, ipeuudeb gobnyan seulamanya. Nyan bak lam até gobnyan kon lagée nyan, di geuteupeue di gobnyan, untuk agama, saban di geutanyoe Islam. Geujak seumayang Zuhur, saban di geutanyoe. Uroe Jumat geujak di geujak seumayang. Lam até gobnyan teutap Tuhan Allah, Nabi Muhammad Rasul teumpat tacok teuladan, tapi tindakan gobnyan nyan tindakan akhladah, tindakan nyang mengartikan seakan harta gobnyan akan mampu dipeuudeb gobnyan untuk seulamanya. Nyang geupeugah di inoe, maka ureuëng nyang seb akai, ureuëng nyang na akai sempurna, cahaya iman memang mantong bergerak hana suak, nyan ureuëng nyan han geucok donya nyoe sebagai teumpat untuk peusapat harta. Hana geucok donya nyang seumeuntara nyoe. Padub treb takheun. 60 lah, 65 lah, 70, 75 lah. Watèe 75 teuh hana paih teuh lé. Aki wie tabeuet ukeue, aki uneuen keudeh u likot meutajô. Lewat, ka lewat tuha. Ka hana paih lé, takheun ju umu normal 'oh 75 teuh jih. Nyang keu 'oh nan umu. Teuntu jih meunyoe taanggap donya nyoe kon teumpat kumpolkan harta, karena memang kon seuwajar jih, bagi ureueng nyang na akai, nyoe hana dianggap nyan. Pakon? Karena kehidupan nyang seusunggoh jih nyang teungoh tatuju kon nyan. Keudeh di akhirat. Seumeuntara keudeh hana nyang tamé. Peue atra nyang taburu lé geutanyoe sehingga tuwoe teuh keu akhirat, peue atra nyang taneuk buru? Oh, taneuk buru moto dam. Moto dam, moto dam nyan han ibantu teuh deungon ideh. Dari maté teuh kon han ibantu dari nyan, yôh mantong inoe donya. Yôh mantong inoe donya dari peugaphan kon, seumanoe kon moto dam han ibantu. Oh, moto peue nyan, moto siram. Peue ikut moto siram nyan, peue ikut? Moto peumadam. Moto peumadam nyan keutika geutanyoe jatoh lam neuraka, keudeh nyan aé siram jih. Oh, doa keubai. Na ureueng teuk memang hobi droe geuh nyan, jak mita doa keubai, hana inoe di Aceh, keudeh u Padang geujak. Hana u Padang, keudeh u na ureueng bak peubatasan Indonesia, keudeh u Papua geujak. Nyan bak gak mita doa keubai nyan. Doa keubai nyan ban ikheun lé gurèe teuk. Lôn bi doa keubai, tapi deungon syarat hanjeuet keunong ie seumayang. Geutueng di geuh nyan. Pakon? Karena nyang peureulèe geuh nyan doa keubai. Syarat doa keubai nyang peurtama amai mantra bak kheun lé gurèe. Nyang keudua hanjeuet keunong-keunong ie seumayang. Nyang keulhèe watèe troh èk hanjeuet rhah. Nyang keupeuet watèe iazan di meuseujid nyan cok gapeuh culok lam geulinyueng. Meuhan hai mat. Nyan geutueng di geuh nyan pakon? Karena memang sijih peureulèe geuh nyan. Doa keubai nyan han ék ipeukeubai geutanyoe singoh bak tapak malaikat. Doa keubai nyang tamita nyan padahai han ék ipeukeubai singoh geutanyoe bak nuga malaikat. Doa keubai nyan teuntu jih han ék ipeukeubai di geutanyoe bak tungoe neuraka. Ha? Meunan kira-kira. Maka, geupeugah inoe, donya nyoe konlah teumpat untuk peusapat harta bagi ureueng nyang na akai. Meunyoe ureueng ka na akai, teuntu geuteupeue, karena donya nyoe peurjalanan seumeuntara, han mungken tajak sabe-sabe hana tapiôh-piôh, dan han mungken tameuranto sabe hana tawoe-woe, keucuali ka maté teuh lam ranto, maka bagi ureueng na akai, donya nyoe geuanggap teumpat singgah. Karena teumpat singgah hana gét-gét that geupeugah rumoh. Ka? Hai meusti tanyoe tateupeue bahwa taneuk jak nyoe, taneuk jak ho, taneuk jak keudeh u glé jih, u glé Cot Den-Den keudeh. Pat glé Cot Den-Den nyan keudeh bak tinggai seubuta dari Gua Hantu meusapat ngon Nini Pelen saja. Karena tateupeue bahwa hana mungken taneuk duek seulamanya hinan, cuma taduek reuncana 2 buleuen taneuk peugleh-gleh di hinan na 10 hektar. Karena berarti paleng tapeugét tenda meusti jih kan. Paleng tapeuék ôn meusiploh boh goe untuk keu teumpat bèk bulut watèe ujeuen. Hana mungken tapeuék anoe keudeh 10 boh moto dam tapeugét rumoh keudeh. Hana mungken tapeuék bata keudeh. Dan sebagainya. Karena memang hana reuncana duek ideh seulamanya. Karena donya nyoe kon teumpat untuk seulamanya, ureueng nyang na akai, nyoe kon dia hana dianggap teumpat sapat harta. Keubukti bahwa ureueng nyang ka geuanggap nyoe teumpat seulamanya, meuseu ada istilah taburu pangkat, nyan ka deungon cara hareuem. Tasogok lah ngon meureumpok pangkat dan sebagainya. Tapeugét rumoh nyang di luwa kapasitas. Di luwa kapasitas, peuet tingkat, saboh-saboh tingkat lapan boh kama. Aneuk teupeuet neuk sagai. Aneuk teupeuet neuk, rumoh peuet tingkat, saboh-saboh tingkat, 10 boh kama. Man peuet tingkat, 40 boh kama, aneuk teupeuet neuk. Pakon nyan meungai eu lé gob lôn ureueng kaya. Meungai eu lé gob berarti lôn ureueng leubeh. Nyan adalah satu cerminan bahwa anggapan geuh nyan untuk makna keuhidupan nyoe mereng. Ad-dunya jifah. Nyang meunan keu Saidina Ali, "Ad-dunya jifah," donya nyan bangke. "Wa tullabuha kilab," nyang lét-lét bangke, nyang meurupah bangke nyang ka asèe. "Ad-dunya jifah," donya nyan bangke. Bangke miong maté, ya, bangke manok maté. Wa tullabuha kilab, nyang meurupah bangke nyang ka asèe. Jadi ketika tameurupah geutanyoe, bak tameurupah pangkat sehingga tasogok. Geutanyoe jabatan droe ataupun kepala bidang. Lalu ketika takalon na mutasi kepala dinas, tajak meureumpok, "Pak, neupeuduek lôn bak kepala bidang jih." Pakon? Karena idéh meja, memang meja péng tamong, péng tamong sabe nan. Hai masalah keudroe neunteuk meuseureutoh, lôn upayakan, lôn usaha. Ka jinoe ka meunan, bèk ilèe kepala bidang, tingkat lewat phôn mantong nyang meukeusatpam ka sogok. Lewat satpam, peue tugaih satpam kan koh-koh naleueng inan, boh-boh ék leumo dalam nyan lewat leumo lam kantô. Tapi sogok. Pakon sogok? Karena terlalu that jai ureueng ikot tes. Disogok. Apalagi pangkat-pangkat besar untuk menjadi jenderal, untuk menjadi pangdam, untuk menjadi kepala dinas dan sebagainya, kepala dinas tingkat kabupaten, provinsi, nyan mandum, untuk taburu atra nyan, apabila memang geutanyoe kon sewajar jih, harus ngon péng. Nyan keuh bak tareubot atra nyan keuh wa tullabuha kilab, nyang meurupah bangke, nyan keuh nyang asèe. Pakon kon asèe, peujeuet kon asèe, laén hai. Manok hana nyang meurupah bangke. Jih soe u meurupah lhok ka. Leumo hana nyang meurupah bangke, naleueng, ôn geurundong. Man na binatang nyang hina sadik ngon bui ngon asèe, hana, gobnyan dua nyang na lagèe nyan. Ketika manusia lagèe nyan, ponten jih lagèe ponten Saidina Ali nyan cit. Dan dengan dia beroleh kesukaan oleh orang yang tiada yakin baginya. Dengan harta donya nyoe, ureueng direumpok keusukaan nyan bagi ureueng nyang hana yakin baginya. Hana yakin peue? Hana yakin ngon asoe Al-Quran. Meunyoe ka yakin ngon asoe Al-Quran, nyan hana meureumpok keuseunangan gobnyan. Pakon? Karena geupandang nikmat donya nyoe hanya sebagai bayangan. Meuseu barokon gasien teutat meukeujih. Teunyata lam tiba-tiba meuhai yuem pineung, tanyoe pineung na meupeuet hektar. Lam tiba-tiba yuem pineung dari 10 ribèe jeuet 45, mangkon lam minét kaya tu lagèe kaya awak glé masa Presiden Habibie jameun. Teuh yuem pineung 5 ribèe, 25 duek sigoe. Nyan moto nyang le luwah-luwah pineung, nyang di lam glé moto basapo, Honda baru basapo. Jadi lam tiba-tiba itu lagèe nyan perubahan drastis dalam urusan péng. Meusti jih. Nyan hanjeuet peulupa diri. Kiban hanjeuet peulupa diri, arti jih lam tiba-tiba kaya hanjeuet keu geutanyoe sombong, lam tiba-tiba ék pangkat teunyata ureueng nyang tadukong lé geutanyoe masa lé bupati, geutanyoe keu ketua tim sukses. Paih gobnyan meunang. Watèe ka meunang gobnyan, geupeuduek ju geutanyoe keu keupala dinas, nyan pih hanjeuet keu angkuh. Angkuh, congkak, sombong, arogan, nyan ka sifat Iblih, sifat Iblih. Ketika manusia bersifat dengan angkuh, congkak, arogan nyan, nyan keuh Iblih. Minal jinnati wan nas, dari potongan manusia dan jin. Hi, maksud jih. Ha? Hai hi, saban, saban cit. Teugadang bak ceureumen memang hi droe teuh mantong. Tapi dalam até geutanyoe seusunggoh jih kon lé droe teuh. Kesukaan oleh orang yang tiada yakin baginya. Ureueng nyang hana yakin, man meunyoe ka, meuseu ka yakin, ka yakin ngon isi Quran. Nyan donya nyoe geujalani kan santai, santai saja. Musibah hanjeuet keu sampai rhot keu stroke. Musibah han stroke. Pakon? Karena watèe lahé keunoe donya, pih jameun hana geumè sapeue. Meukolor geuh hana watèe lahé donya. Hana geumè kupiah keunoe ka, hana teubalot, hana teupeusok bajèe, hana pampers. Jadi watèe lahé kon dalam keuadaan miskin arti jih teulhon, teunyata jinoe kana moto, kana rumoh, rumoh tutong, kana toko, toko ibobol lé pancuri, kana neuheun, neuheun mandum mudeueng maté, kana na péng bak rekening, rekening ka ibobol lé awak nyang jeuet bobol rekening soh mandum. Nyan ureuëng nyang mengembalikan segalanya pada urusan Allah, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Dari Allah geutanyoe datang, akan kembali kepada Allah. Neuheun nyan dari Allah nyang bi, geucok pulang juga lé Allah. Rumoh ka tutong nyan trok dari Allah, nyang cok pulang juga Allah. Aneuëk nyang peulahé Allah nyoe ka geupeumaté juga buet Allah. Jadi, hana nyang jeuet keu seutroh. Meunan cit watée jeuet, watée na nikmat, nyang nikmat lam tiba-tiba dahsyat meunan. Han jeuet keu sombong nyan. Pakon? Karena geumaknai bahwa inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Man na mandum ureuëng lagée nyan. Le, pih hana mandum ka. Le ureuëng nyang mampu geuyakini nyan, tapi hana mandum. Dan leubeh le cit ureuëng nyang hana mampu geuyakini. Tateupeue, tateupeue, mandum tu, mandum nyoe ka tateupeue maté. Ureuëng pungo mantong jiteupeue bahwa ambo adoe ka maté, jiteupeue jih nyan. Bak tatakut-takuti hana mampu pajoh nyan keuh, sehingga lupa diri. Lam Al-Qur'an, bahasa Al-Qur'an ideh, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Ureuëng nyang diseurah diri, ditawakal, ditawakal nyan dibuktikan dengan takwa, yaj'al lahu makhraja, akan selalu geuberikan solusi, jalan keluar. Jalan keluar rezeki geubri. Jalan keluar dari masalah geubri. Óh watée tacok keusimpulan pu, secepat geutanyoe kembali kepada Allah, secepat nyan keuh akan geukeluarkan geutanyoe dari masalah. Secepat geutanyoe kembali kepada Allah, secepat nyan keuh Allah akan geukeluarkan geutanyoe dari masalah. Man bak hana yakin teuh, pakon hana yakin? Lagée tapeugah malam nyan lom, bak hana deuh. Pakon hana yo teuh, pakon hana yo teuh, tameuzina? Pakon hana yo teuh Allah, pakon hana yo teuh Allah watée tameuzina? Hai sabab hana sajan teuh watée tameuzina, hana geu-eu, adak geu-eu, hana geusipak langsong. Peue jeuet leubeh yo teuh keu ketua pemuda gampông untuk tameuzina? Karena meunyoe jiteupeue lé awak pemuda gampông, idrop idumanoe, itiek lam lueng sampai habéh sabon dua bak. Nyan yo teuh. Nyan arti jih peue? Arti jih karena hana tayakini isi Al-Quran. Meunyoe ka tayakini bahwa hideh satu kali zinamu itu 400.000 tahun dalam neraka, mangka han tajeuet lé. Ka leubeh yo teuh jih lom ngon dua bak sabon diseumpom lam got nyan. Mang karena até teuh memang hana nyang meuyakini. Maka ureuëng nyang ka jiyakini isi Al-Quran dan hadis nyan, hana lé dianggap bahwa donya nyoe, nyoe teumpat beusukaria. Dan atasnya loba oleh orang yang tiada tawakal baginya. Donya nyoe teumpat ureuëng bulo bagi ureuëng hana tawakal. Ureuëng bulo, berarti kan atra nyang kana han beh, laén beutôi. Atra nyang kana hana meupat pakék, laén lom geurungkom. Nyang keu nyan ureuëng bulo. Jadi, watée teubiet Honda pih lagée nyan cit. Man Honda teubiet sabe, dibuleuen lhée macam teubiet. Igat nyan Honda nyoe gohlom bri hawa, keu Honda laén ka geutuka lom. Aneuëk nyang na dua boh, tapi Honda i rumoh nam boh. Tanoh blang, meunyoe ukuran geupajoh i rumoh, meusti rumoh geunam tu nak na peurumoh geupeuet. Saboh-saboh mak na lapan, lapan berarti meunyoe lapan, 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 16, 16, 32 ka. 32 ureuëng pajoh, 34. Oh, tamah mai peuet, berarti 36. Tamah droe sidroe, 37. Meunyoe 37 droe ureuëng pajoh, berarti tajak u blang seb meuseujih lapan ranté. Lalu tajak lé geutanyoe 8 hektar. Keupeue tajak 8 hektar nyan, sementara nyang tabutuhkan untuk pajoh, dideh nyang leubeh nyan ho taneumé. Sementara dalam hati nurani geutanyoe, nyang maksud jih, tajak beuluwah seudemikian rupa nyan, supaya nyang leubeh jeuet tabloe Honda barô, jeuet tapeugöt rumoh beuraya, ka? Jeuet tabloe bajée sigoe lasa saboh, sigoe lasa saboh. Pokok jih mari geutanyoe nyan mari bajée rumoh na meulapan boh mari. Peunoh mandum. Laén teukeubah-keubah sagai, tatusok tujoh boh sagai, sabab 7 uroe sagai. Nyang jeuet keu salah jih peue? Nyang jeuet keu salah jih, bak taburu tajak u blang 8 hektar nyan, Jeuet keu tinggai peue laén, nyan nyang salah. Meuseu hana tinggai keuwajiban, hana masalah. Malah geuyue lé Nabi Muhammad kan? Geuyue, "Umat lôn beukaya-kaya. Umat lôn beucarông-carông. Umat lôn beupeue lom deh, nyoe trok bak bajée geuyue pakék beubangga-bangga. Beuntuk bajée beubangga, kon geuyue peubangga até. Nyoe peubangga até nyan dosa kan?" Tapi pakaian geuyue peubangga-bangga. Kiban geuyue bangga-bangga? Meunyoe teungku-teungku nyang geuyue sôk surban beuraya-raya, geuyue sôk bajée beumeuhai-meuhai. Nyoe jinoe ureuëng teungku asai geusôk bajée meuhai-meuhai nyang ka kureueng paih teungku. Teungku nyang paih geujak ngon cangén, ôn tubée watée geulheueh meuseupot keunoe kring, kring, krum lé keudeh kan. Meunyoe rumoh teungku beusingét-singét meunan, bék lé taneuk lheueh ngon linggéh ngon igoe tayue-yue tilheueh bintéh nyang ban galak. Sementara nyang geuyue Nabi deh, umat lôn rumoh beuraya-raya, honda, kendaraan, moto beumewah-mewah, beumeuhai-meuhai. Meunan nyang geuyue Nabi. Tapi bék kareuna taburu meungon ék tapeugöt rumoh beuraya sampai taburu bisnis, han taboh jakeuet. Bak taburu pangkat nyan sampai teukorban gob, tasogok hak jih, jih lewat-lewat. Pakon? Karena memang watée ipasoe jih 50 boh beutôi. Geutanyoe 12 boh beutôi. Masa geutanyoe lewat? 60 juta kiban lewat. Bék sampai lagée nyan. Dan menuntut segala keinginannya oleh orang yang tiada makrifah bagi. Donya nyoe, nyoe teumpat menuntut segala keinginan. Segala keinginan. Man ék tatudit peugah padub boh keinginan geutanyoe, han tatudit. Karena beda thon, beda kalender, beda keinginan. Lam thon nyoe keinginan geutanyoe. Nyan keuh donya nyoe teumpat menuntut bagi ureuëng, teumpat menuntut segala keinginan bagi ureuëng nyang hana makrifah. Donya nyoe teumpat wujudkan segala keinginan bagi ureuëng nyang hana makrifah. Makrifah nyan arti jih mengenal. Meunyoe hana geupeugah, hana geukeunal, tentu hana geuturi droe geuh ilée. Karena geupeugah ideh, "Man arafa nafsah, arafa rabbah." Barangkasoe ka ituri droe, nyan ituri Allah. Man meunyoe droe hana taturi, kiban hana taturi droe? Hana tateupeue bahwa droe tanyoe sebagai babu bagi Allah. Hana tateupeue bahwa kodrat jih geutanyoe manusia nyoe sebagai budak bagi Allah, nyang seuharus jih sidroe babu, sidroe budak, walau deungon gaji sibuleuen 100 ribée, meunyoe kontrak awai ka siap, iyue rhah kolor payah tarhah, iyue uet kloset WC payah tauet, iyue peusieng kon brok payah tapeusieng, sebagai babu, nan mantong sebagai babu. Ketika hadir diri geutanyoe sebagai babu, tentu peurintah Allah nyan harus taikuti, wal taobrat. Peukara tateungoh iblang meuseujid nyan, peukara tinggai di BO teuk. BO teuk tinggai nyan bak tateungoh taseumayang asa lheueh nyan tatreun lom, BO teuk tapeuhabéh nyan brat, tapi harus tateungoh. Peukara hék teuh, abéh minyeuk honda, abéh ban honda bak taék keudeh u glé, meuseujid tapula pineung, tajaga bui, tajaga pancuri. Peukara watée ka lheueh panen ka taboh jakeuet, ka tajok keu gob, nyan brat cit. Tapi harus tajok, memang nyan